minggu kita deka belagu ngau muji ngembah Tuhan. Aram kita semua berdiri. Okay, sebedau kita start ngau servis kita pagi tu kita deka sembiang dulu. Allah Ta'ala ti bantu kuasa terima kasih Tuhan laban udah mai kami gitu sehari tu Tuhan. Terima kasih Tuhan laban meri penghidup ke baru ngagai kami sehari tu Tuhan. Terima kasih Tuhan laban kami bisi semua tai laban kami bisi nuan mega Tuhan. NS kami dekat belagu ke nuan sehari tu Tuhan, dekat nyembah nuan sehari tu Tuhan. Awak ke nuan gau kami mega Tuhan. Awak ke semua lagu kami tu datai riati kami, kami ngenjuk ngagai nuan Tuhan. Awak ke utai tu uliah ngemesai ngemulia ngenyenang ke hati nuan mega Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus Tuhan ngau juru selamat kami. Amin. Aku belagu nyembah nuan Tuhan. Aku belagu nyembah nuan Tuhan, ngangkat jari tanda muji nuan. Satu diatu isi ngau nuan, awal diatu aku muji nuan. Belagu muji Tuhan, muji Tuhan, nyembah kau muji Tuhan. Belagu muji Tuhan, muji Tuhan, nyembah kau muji Tuhan. Aku belagu, aku belagu nyembah nuan Tuhan, ngangkat jari tanda muji nuan. Sauku diatu isi ngau nuan, awal diatu aku muji nuan. Belagu muji Tuhan, muji Tuhan, nyembah ngau muji nuan. Belagu muji Tuhan, muji Tuhan, nyembah ngau muji nuan. Muji nyembah ngau muji nuan. Enda ninggal ke aku. Tuhan, terima kasih Tuhan laban nebak penghidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan laban sari-sari kami Tuhan bisi manah ngau bisi utai ke nak nitiah ke hati kami Tuhan. Tapi kami temu Tuhan at the end of the day kami bisi nuan mega Tuhan. Dini-dini jalai ke kami nak uliah meda jalai nuan kami nemu Tuhan at the end of the day nuan uliah mai kami through hidup kami mega Tuhan. Anak ninggal ke aku. Lebuhku Lebuhku nadai pengadang, lebuhku nadai jalai. Menua Tuhan endur ti kudus, Pengandal semua mensia. Oh Tuhan, alai kitai bisi pemenang Iya. Iya nulung kitai ari penusah. Kami mermi pasukan. Oh, Tuhan kami ninggikan nama Nuan. Tuhan terima kasih ke pengawa Nuan ba hidup kami. Kami arap ke pengerindu Nuan. Laban Nuan aja Tuhan beruang di dunia ngau di surga. Tuhan ti besai kuasa. Tuhan ti besai kuasa ngau patut dipuji. Menua Tuhan endur ti kudus, Pengandal semua mensia. Oh Tuhan, alai kitai bisi pemenang Iya. Iya nulung kitai ari penusah. Kami mermi pasukan. Oh Tuhan kami ninggikan nama Nuan. Tuhan terima kasih ke pengawa Nuan ba hidup kami. Kami arap ke pengerindu Nuan. Laban Nuan aja Tuhan beruang di dunia ngau di surga. Tuhan kami ninggikan nama Nuan. Tuhan terima kasih ke pengawa Nuan ba hidup kami. Kami arap ke pengerindu Nuan. Laban Nuan aja Tuhan beruang di dunia ngau di surga. Laban Nuan aja Tuhan beruang di dunia ngau di surga. Kami nemu Tuhan menua Nuan endang kudus mega Tuhan. Nuan datai ari serega Tuhan. Nuan udah dipilih Tuhan. Nuan datai kitu jadi penebus kami mega Tuhan. Terima kasih Tuhan ke semua utai dia digaga dalam hidup kami. Kami temu Tuhan at the end of the day kami bisi Nuan dalam hidup kami Tuhan. Dan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ngau juru selamat kami. Amin. Shalom. Selamat pagi sekali lagi ngagai semua bala kitai. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Aram kitai sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ke nesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepas kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, Lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amen. Amin. Aram kitai sama nyebut sampi ke diungkup ke minggu tu. Tuhan ti dipuji, Nuan udah ngasuh semua Bup Kudus ditulis ngambika dipelajar kami. Saup kami awakka kami ulih ninga, macha, nanda, belajar lalu ngingatka iya dalam ati kami. Ngambika dalam ati ti sabar sereta ari iring jaku Nuan ti kudus, kami tau meruan bepegai teguh sereta ngembuan pengadang ati ba pengidup ti meruan, ti diberi Nuan ke kami dalam Penebus kami Jesus Kristus, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Okey, jadi diatu kitai ninga bacha ari Injil, kitai sama bediri. Bacha Injil ke minggu tu diambi ari Injil Saint John bagi lima ayat 36 B ngagai 47 tauka ngagai ujung ne. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Tang saksi aku besai agi ari saksi John. Pengawa ti udah diasuh Apai tembu ke aku, iya nya pengawa ti dikereja aku diatu, besaksi ngarika aku nunjukka Apai udah ngirum ke aku. Lalu Apai ke ngirum aku udah mega besaksika pasal aku. Kita nadai ulih, kita nadai udah kala ninga pengawa Iya tauka meda Iya, lalu jaku Iya nadai dalam kita, laban kita enda arapka Iya ke dikirumka Apai. Kita mansik Bup Kudus, laban kita ngumbai diri ulih tetembuka pengidup ti meruan belama iya dalam Bup Kudus. Bup Kudus nya ti besaksi ke pasal aku. Tang kita enggai datai ngagai aku lalu bulih pengidup. Aku ukai minta diri dipuji mensia. Tang aku nemu kita nadai pengerindu Allah Taala dalam kita. Aku udah datai dalam nama Apai aku, lalu kita enda nerima aku. Tang enti orang datai dalam nama iya empu, kita nerima iya. Baka ni ko kita ulih arap enti kita minta puji pangan diri lalu enda minta puji ari Allah Taala siku aja? Anang ngumbai aku deka bedawa ke kita di menua Apai. Orang ke deka bedawa ke kita nya Moses, ke alai kita manggaika pengadang kita. Enti kita arapka Moses, kita tentu nemu, kita tentu nemu arapka aku, laban iya nulis pasal aku. Tang enti kita enda arap ke utai ti ditulis iya, baka ni ko kita ulih arapka jaku aku? Tu Injil Kristus, puji Kristus, Tuhan kitai. Diatu duduk. Kitai ngangauka menyadi kitai Lerida Siti bekunsika kitai pasal jaku Tuhan ke minggu tu. Shalom, selamat pagi sekali lagi. Selamat uh, bersembahyang hari Minggu. Okey. Betul nar sehari tu enti nitih ka kita empu tu hari Minggu Bup Kudus lalu sehari tu pun kita belajar ke penguntung belajar ke Bup Kudus. Sebedau kita bepun aram kita besampi dulu ke ngulu kita dalam sampi ya. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega ti kala kami dalam nama Jesus Kristus Apai sekali agi ke pagi tu kami meri besai terima kasih ke pemanah nuan dalam pengidup kami Tuhan. Kami meri terima kasih laban nuan udah meri kami ari ti baru seput ti baru berekat ti baru dikena kami meda mulia nuan. Nya alai Apai sebedau kami ninga ke jaku nuan ke pagi tu dulu kami nyerah ke seluruh pengidup kami ngagai jari nuan kami minta ampun ngagai nuan Tuhan Ke semua ulah, peragam ati kami, runding kami, ti enda menyana, ti ngemediska ati Nuan, enggau ngemediska ati orang ti beserimbai pendiau enggau kami. Nya alai Apai, kami nyerahka pengidup kami ngagai Nuan ke pagi tu, ngambika kami ulih nyadi baru ba Nuan, Tuhan. Tuhan, aku besampi nyerahka semua jaku kunsi ti kada baik lagi ngagai jari Nuan. Aku ngaku aku nadai penemu, aku nadai pemandai, tang ku minta saup kuasa Roh Kudus Nuan ngambika Nuan ti betelai, lalu Nuan ti bekereja ba tiap iku kami ti ninga, ngambika jaku nya datai nyentuk ba pengidup tiap kami ari ulih ngubah pendiau pengidup kami, Tuhan. Kami beterima kasih, Apai. Nya alai Tuhan, semua puji basa mulia diberi kami ngagai Nuan siku aja. Di dalam nama Jesus, Tuhan Pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Okey menyadi, sebedau kitai ngeranjai lebih dalam agi rambai jaku kunsi kitai sehari tu, aku ka mai kitai ngelansa mimit nama utai ti disebut kitai pasal Bup Kudus neh. Aku pechaya semua kitai udah nemu magang pasal nama utai dikumbai Bup Kudus. Taja pia aku ka ngelansa mimit pagi tu ngambika kitai ulih beratika nya baru neh. Dalam pengarap orang Kristian, bup ti ngundan jaku Allah Taala Nya meh ti dikumbai kitai Bup Kudus. Bup Kudus tu bisi dibagi ngagai dua bengkah, iya nya Penyanggup Lama, di nya ti ditulis sebedau pengada Jesus, lalu Penyanggup Baru ti ditulis sepengudah pengada Jesus. Lalu Bup Kudus kitai mega bisi ngembuan 66 iti bup, neh. 39 iti dalam Penyanggup Lama, kitai meda bepun ari Pemungkal sampai Malakai, lalu 27 iti dalam Penyanggup Baru bepun ari Injil Saint Matthew sampai ngagai Pemandang. Uji kitai beratika pulai baru, Bup Kudus kitai tu ditulis dalam timpuh lebih kurang dalam 1500 taun eh. Aru ditulis ulih 40 iku penulis. Taja iya ditulis jari mensia, tang mih isi dalam Bup Kudus nya endang datai ngari Allah Taala empu. Ditulis enggau iring kuasa Roh Kudus. Lalu iya mega Bup Kudus tu mega nyadika rikut jaku Allah Taala. Lalu enti kitai beratika nya pulai baru, nya ukai penemu tauka penau ti datai ari mensia nih, tang ari Roh Kudus, ari Tuhan empu. Lalu bala penulis ti dikena nulis Bup Kudus nya, nya semina nyadika perengka Allah Taala aja. Laban kitai meda ba dalam dua Timoti tiga ayat 16 a bisi madah diu dia, semua Bup Kudus nang bepun ari Allah Taala magang. Lalu ba dua Peter satu ayat 21 mega bisi madah, laban jaku ti benabi nadai kala datai ari peneka mensia, Tang mensia nyebut pesan Allah Taala ti dibai Roh Kudus. Lalu Bup Kudus mega ngembuan otoriti bedunya. Nama kebuah ke nya? Laban iya endang beduduk ari Allah Taala empu. Uji kitai meda ba John satu ayat satu enggau 14 a neh. Bepun iya kelia jaku endang udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala, lalu jaku nya endang Allah Taala. Jaku nya nyadi mensia. Lalu jaku nya meh ti dikelala kitai enggau nama Jesus dalam Bup Kudus. Lalu utai ti paling manah dalam pasal Bup Kudus iya nya, Bup Kudus tu jaku dalam nya iya enda ulih rusak. Tan, meruan belama-lama iya. Neh, taja pun munyi ku kitai madah taja pun Bup Kudus tu ditunu, fizikal nya ditunu tang jaku dalam nya tan meruan laban nama kebuah ke nya? Laban iya endang jaku ti datai ngari Allah Taala empu. Lalu kitai meda ba Matthew 24 ayat 35, Langit enggau dunya deka lenyau, tang leka jaku aku enda lenyau. Ba Isaiah 40 ayat tujuh sampai lapan mega bisi madah, Rumput rangkai lalu bungai layu lebuh Tuhan ngasuh ribut muput ngagai sida. Mensia nadai lebih tan agi ari rumput. Sigi amat. Rumput rangkai lalu bungai layu. Tang jaku Allah Taala kitai tan belama iya. Nya alai menyadi kitai nemu jaku Allah Taala tan belama iya. Anang irau anang nangi. Enda ke kitai macha tadi dalam Injil ti dibacha kitai pagi tu. Bup Kudus tu chukup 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 special laban nama kebuah ke nya? Laban iya bersaksi ke pasal Jesus. Neh pasal Jesus. Lalu kitai meda Bup Kudus tu meh bup ti pemadu mayuh dibeli enggau diidarka ninting taun. Lebih kurang dalam penyampau 600 juta kupi setaun. Paling mayuh ngari bup-bup bukai tauka bup ari penulis-penulis ti famous diau ba dunya tu. Bup Kudus tu meh paling mayuh dikupi ra dalam setaun, 600 juta setaun. Neh. Lalu Bup Kudus tu mega udah disalinka ngagai 97% bansa jaku ngari 3000 bansa jaku dunya ba selampur dunya jaku bansa jaku ba selampur dunya neh. Lalu enti nitihka pansik ngari Global Bible Translator 2001, semina tinggal 3% aja bansa jaku dalam Bup Kudus nya ti apin disalinka. Lalu kitai nemu menyadi, enti udah 100% mensia ngelala dunya, eh, mensia beselampur dunya tu udah ngelala uh, macha Bup Kudus, nemu pasal Bup Kudus, bejimat meh kitai laban pengujung dunya udah semak. Laban nya jaku ti dipadahka Tuhan dalam Bup Kudus. Enti orang semua udah nemu pemendar. Neh, kitai beruntung laban kitai ditu bebas bepigai ke Bup Kudus, macha Bup Kudus. Neh. Lalu kitai nemu menyadi siti utai ka dikunsika aku ba menua China din, iya enda maka kitai diau ditu. Sida chukup pedis ka bepigai ke Bup Kudus, ka nemu pendar dalam Bup Kudus. Laban kitai nempu nemu menua China tu diperintah komunis ya, sida iya nadai bebas baka kitai. Amai pun menua kitai Malaysia tu agama resmi kitai Islam, Tang kitai bisi akta, kitai ulih megai pengarap bukai, lalu kitai bebas begempuru begerija baka ti dikereja kitai ke pagi tu. Lalu bisi siti utai ka dikunsi aku taun 1996 suba neh. Bisi siku indu ti gawa enggau Asian Outreach, iya nya bepampang menua China. Nama utai ti nyadi maya nya? Indu nya dikumbai orang Donkey, donkey girl laban iya mai Bup Kudus ngena keledai ngagai menua China iya bejalai mai Bup Kudus ngagai bansa iya deh. Lalu nama utai ti nyadi ba taun 1996 tu menyadi. Iya mati dibunuh orang enggau chara ti paling sadis, paling merinsa. Iya ukai semina dirugul tang mega iya tubuh iya ditetak orang. Tang iya nadai takut menyadi. Nama kebuah ku nya laban dalam Bup Kudus bisi madah. Idup mati orang ti pechaya ke Tuhan iya nya enggi Kristus. Nya utai ti pemadu manah menyadi. Lalu kitai meda ke nya, iya nadai nangi ngidarka Bup Kudus ngagai bansa iya ti aus ke jaku Tuhan. Laban nama kebuah baka nya? Laban sida iya nemu nama penguntung belajarka Bup Kudus enti sida udah nemu nama isi ti bisi dalam nya. Nya utai ti pemadu manah. Lalu kitai meda menyadi. Ba menua China din, enti sida iya bisi migai siti Bup Kudus, Nya meh reta ti pemadu berega dalam pengidup sida iya, taja pun sida iya diau dalam keluarga ti merinsa, nadai penatai pemisi baka sekeda kita diau ditu nadai kerita, nadai rumah tauka utai ti makai menyana tiap hari. Tang enti sida iya bisi Bup Kudus, nya meh reta ti paling berega dalam pengidup sida iya. Laban nama kebuah? Laban kitai nemu, ngagai orang ti arap, Bup Kudus tu meh pemakai rohani kitai. Pemakai seput kitai. Nya kebuah sida iya nadai nangi. Nadai nangi ke nama utai ti nyadi. Janji sida iya bisi utai ti dibacha kena sida iya ngena tu ngemuaska aus pengidup roh sida iya neh. Lalu kitai berati ke baru, nama penguntung kitai belajarka Bup Kudus? Aku ngai kitai ngagai empat iti poin. Iya ti keterubah iya nya, ari Bup Kudus kitai ulih ngelala sapa kitai mensia enggau sapa Tuhan ti disembah kitai neh. Laban semina nengah belajar ka Bup Kudus aja kitai ngelala sapa kitai enggau Tuhan kitai ti bendar. Nama kebuah maka nya? Munyi ti dipadahka aku ari pun tadi neh, jaku ti ditulis dalam Bup Kudus tu endang beduduk ngari Allah Taala empu. Bisi sekeda orang nyebut nyebut Bup Kudus tu dikumbai orang surat pengerindu Allah Taala ngagai orang ti rindu aus sereta angkun ke iya. Surat peng surat surat pengerindu iya nya surat cinta ti maka orang kelia orang pangan bekirumka surat neh. Surat pengerindu ngagai pangan diri. Tang tu iya nya surat pengerindu Allah Taala ngagai orang ti aus sereta angkun ke iya ti ka nemu sapa Allah Taala. Lalu pia mega ja menyadi bup tu mega bejaku ke nama kebuah iya iya nyadi surat pengerindu Allah Taala. Laban Bup Kudus tu iya bejaku ke perambu enggau plan Allah Taala ti ka nyelamatka mensia ari tang tanchang dosa neh. Lalu nengah siku aja. Maka ti Injil ti bacha kitai pagi tu iya nya nengah Jesus Kristus laban iya besaksika pasal Jesus Kristus. Lalu nengah Bup Kudus mega kitai ngelala sapa kitai mensia. Laban enti kitai macha ngari pemungkal, kitai nemu ari ni penasa penat asal penatai kitai mensia. Bedia kitai meda deh ba pemungkal kitai meda mensia tu chukup berega ba mata Tuhan. Nama kebuah iya chukup berega ba mata Tuhan? Laban mensia digaga neladan gamal Allah Taala empu. Iya diberi berkuasa, pemendar bekuasa ba atas semua utai ti udah digaga ditempa Allah Taala ba dunya tu. Ukai semina iya diberi pemendar bekuasa, tang mih mensia mega diberekatka Allah Taala enggau chukup luar biasa enggau purih pantis. Nya ulih dipeda kitai ba Pemungkal satu ayat 26 sampai 28. Tang nama utai ti nyadi udah nya menyadi? Tu mega tau dibacha kitai dalam Pemungkal ba tiga Pemungkal tiga. Ketegal ati ti enda ngasi enggau pengamu ti ka nyadi sebaka baka Allah Taala. Dia deh Adam enggau Awa alah asut laban Sitan. Aku pechaya kitai nemu semua cherita nya tapi ku ka ngelansa baru sehari tu. Neh, lalu kitai meda nya meh tudah mai seduai iya labuh dalam dosa. Ketegal enda ngasi enggau ketegal pengamu, Adam deh Awa labuh dalam dosa. Lalu maya nya mega mata seduai terbuka lalu nemu diri empu telanjai. Neh. Lalu pengawa tu menyadi utai nama kebuah aku ka mai kitai pulai kiak baru laban pengawa tu mai empas ti besai ngagai pengidup kitai mensia sampai ke sehari tu. Puris pantis Adam mega idup dalam dosa ketegal nya neh. Aaa ji kitai meda ba Rom tiga 20 ayat 23 laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Ketegal nya kitai bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Kitai meda maya nya Aa. Kaul Adam enggau Hawa chukup rapit enggau Allah Taala. Sampai ke seduai iya ulih berandau nyengenda begetuk enggau Allah Taala taja seduai enda meda mua Allah Taala neh. Tang udah mensia labuh ari dosa. Dia kaul ti rapit nya tadi nyadi tebelerak, putus, nyadi ranggang. Lalu Allah Taala mega iya ngeletakka ukum ketegal nya. Neh lalu ngeletakka ukum laban iya chukup. Allah Taala kitai mega lebuh kitai meda dalam nama tu pemungkal nya iya bisi ngembuan ati iya ngesal ngaga mensia. Neh iya ringat lalu iya bisi ngembuan pengesal ati nama kebuah iya ngaga mensia. Laban ketegal mensia ti enda taluk enda ngasika perintah iya. Lalu munyi ka kepada tadi Allah Taala ngeletakka ukum. Ukum sumpah diberi ngagai tiga tiga iku kitai meda dulu dia keterubah iya nya ngagai ular. Ular ukum iya sumpah iya ngagai Allah Taala deka ngerayap ngena perut. Sampai diatu kitai meda ular ngerayap ngena perut neh. Makai amau seumur idup bemunsuh enggau indu. Lalu anak indu deka ngeredak kepala ala kepala ular iya deka mantuk tumbit anak indu nya. Tu bisi reti ditu menyadi. Reti tu diudah tadi. Tu iya nya kelu ngagai utai ti ka nyadi ti ka datai. Iya nya Jesus ti mati bekayu regang ketegal ngeredakka kuasa pemetang. Eh. Lalu kitai meda nama sumpah Allah Taala ngagai orang indu, ngagai Awa. Pemerinsa maya ngandung, pemedis maya beranak. Lalu indu deka duduk ba baruh lelaki. Lelaki deka bekuasa atas kitai indu. Utai nya nyadi sampai ke sehari tu. Jaku dalam Bup Kudus dikamatka sampai sehari tu. Lelaki bekuasa ke atas kitai indu. Kitai indu ngandung pedis menyadi. Neh orang ti bisi kala pengalaman ngandung pedis. Ni ka ngetatka agi mun segi ke beranak pedis radai pedis nyau asai ka putus punggung. Utai nya udah nyadi magang dalam Bup Kudus. Ni utai nya nyadi sampai ke sehari tu. Lalu lelaki Adam, nama utai ti disumpah Allah Taala ngagai Adam? Deka merinsa ngidupka diri enggau ruang bilik iya. Deka bekerekadai tulang ngiga ngiga pemakai. Lalu pulai tubuh pulai nyadi amau. Nya utai ti nyadi menyadi sampai ke diatu. Taja pun bisi sekeda kitai bekereja amai lelaki agi tetap pedis ngidupka ruang bilik neh. Taja pun kitai nama tu lelaki tetap bekuasa ngidupka ruang bilik. Baka ni pun pemedis sida tetap mai ruang bilik sida iya iya gawa kadang-kadang gawa awak asal ke ruang bilik iya makai. Utai nya nyadi sampai sehari tu menyadi. Nya ngelamangka nama? Nya ngelamangka utai ti ditulis dalam Bup Kudus, jaku dalam Bup Kudus nadai bula, endang nyata nyadi. Neh. Lalu nama utai ti nyadi udah nya? Adam dan Hawa diburu ari Taman Eden. Lalu ari utai ti nyadi nya bisi tiga iti pemati ti ulih dipeda kitai ari tu. Nyadi tu ti mesti diperundingka kitai baru. Keterubah iya, iya nya pemati betubuh. Ketegal seduai enda ngasi, pemati betubuh neh ba Pemungkal tiga ayat 19. Nuan deka bepuluh tusur ngulihka asil ari tanah, nyentuk ngagai maya nuan pulai baru ngagai tanah. Laban nuan endang ditempa ari tanah. Nuan endang digaga ari amau, nya alai, ngagai amau meh nuan pulai. Nya kebuah kitai mensia sampai ke sehari tu. Parai tubuh, mati tubuh. Enda ngira umur nuan berapa, udah datai pemaya iya nuan ngejang, ngejang pegi. Utai nya nadai ulih ditulak kitai laban undang udah nyadi. Neh. Lalu kedua nya pemati roh. Ketegal beselara, mensia mati roh. Neh. Laban Rom enam ayat 23 a madah, laban upah dosa nya pemati. Nadai ulih dikelari kitai. Lalu iya ketiga nya pemati ti meruan belama-lama iya. Ba John 15 ayat enam, Barang sapa enda meruan dalam aku, deka dibuai baka dan lalu layu. Dan ti baka nya deka digumpul, ditikau ngagai api lalu ditunu. Nya ti nyadika pemati ti meruan belama-lama iya. Neh. Lalu kitai meda menyadi. Ba Pemandang 20 ayat 15, Orang ke nadai nama ditulis dalam bup pengidup, dibuai ngagai danau api nya. Baka ni danau dunya ti dikumbai orang dunya pemati? Ku mai kitai ngelansa ngena duit ti ayat aja. Mayuh sebenar iya ayat dalam Bup Kudus tapi ku mai kitai duit ti aja ngelansa neh. Nama kebuah ku nya ngambika kitai sehari tu berunding, ngambi pemutus ti uhh ti teguh ngambika kitai terus bepegai dalam Tuhan. Neh ambika kitai bepegai rat dalam Tuhan. Nama pun utai ti nyadi anang anang mutuska kaul kitai enggau Tuhan. Nama ti dikumbai dunya pemati iya nya kitai meda ba Matthew 13 ayat 42. Dunya pemati tu iya nya alai orang deka nyabak sereta begerit ngeli enda nemu putus 24 jam nyabak begerit ngeli ngetat pemedis. Lalu ba Mark semilan ayat 46 alai ulat ti makai sida enda nemu mati lalu api enda nemu padam. Nah, siksaan ti paling paling pedis menyadi utai nya beterusan enti kita datai dalam dunya pemati ti kekal. Nya alai menyadi nama kebuah ku mai kita berunding ke nya munyi padah aku tadi ngambika kita milih pemutus ti betul dalam pengidup kitai sehari tu. Enti kitai agi kakang ati nitihka Tuhan sehari tu ambi pemutus dalam pengidup kita enggau aku. Laban betuhan aja bisi jalai pengidup, bisi pengidup ti meruan tang bedunya pemati. Nadai bisi utai ti menyana diau dia. Neh. Lalu dosa tu mega udah nyelarak sereta mutus munyi padah tadi mutuska kaul kitai mensia enggau Allah Taala. Kaul ti rapit nyadi putus berak tegal dosa neh. Ba Rom lima ayat 12. Nya alai, baka dosa ti datai ngagai dunya nengah orang siku, lalu pemati datai laban dosa, nya alai pemati ngelekai ngagai semua mensia, laban semua bela udah bedosa. Tang, taja pia menyadi kitai bisi pengadang. Kitai agi bisi pengadang. Tang siti utai ti patut ditemu kitai, taja pen Allah Taala ringat ngagai mensia ti udah ditempa Iya, Iya mega ngembuan pengasih ti chukup besai. Luar biasa pengasih Tuhan kitai. Nama kebuah pia laban Iya rinduka ngembuan kaul enggau mensia ti udah ditempa Iya. Laban kitai mensia ditempa ke dunya tu enggau siti tuju aja. Tu dikingat kitai enggau siti tuju aja. Ba Bup Pengajar 12 ayat 13. Semua utai nya endang udah disebut magang. Tang siti agi utai ti ka disebut. Nangi ke Allah Taala lalu ngasika pesan Iya, laban nya endang kebuah kitai mensia digaga. Neh. Aku ngulang baru, nangi ke Allah Taala lalu ngasika pesan Iya, laban nya endang kebuah kitai mensia digaga. Nya tuju kitai digaga menyadi. Nya alai anang nangi, anang lembau datai ngagai Tuhan. Neh. Tang mih menyadi nama taja pun utai nya udah dibeletak tang mih sayau. Kaul nya putus ketegal Adam enggau Hawa enda ngasika pesan iya. Allah Allah Taala ngaga perambu. Nama kebuah iya ngaga perambu? Laban iya ka miki kaul ti udah rusak nya ngambika ulih nyadi manah pulai baru. Iya lelengauka mensia ti udah ditempa iya. Laban Tuhan kitai Tuhan ti chukup pengasih neh. Lalu pengawa tu enda ulih dikereja ngena pengawa bala imam, kitai meda ba penyanggup lama, ti begenselan ka bala jelu. Lalu kitai mega dalam meda penyanggup baru tauka pengawa ulah manah mensia. Tang mih pengawa tu semina beguna ke genselan siku nyawa orang ti enda bedosa. Neh laban kitai meda ba Epesus dua ayat lapan sampai sepuluh. Laban kita udah diselamat ketegal pengasih, ketegal pengarap. Pengelepas nya ukai utai ti ulih kita ari pengawa kita. Pengelepas nya pemeri Allah Taala, ukai datai ari pengawa ti dikereja kita, ngambika kita enda ulih temegahka nya. Laban kitai digaga Allah Taala, ditempa Iya dalam Jesus Kristus, ngambika kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disedia Allah Taala ke kitai nyadika jalai pengidup kitai. Lalu genselan mega kitai meda. Genselan tu udah diatur Allah Taala ba Taman Eden pengudah Adam dan Hawa lalu dalam dosa. Lalu genselan ti terubah digaga Allah Taala maya nya iya nya lebuh maya iya munuh siku jelu. Ne lalu ari ari kulit jelu nya iya ngaga ke baju, baju ngagai ngagai Adam dua Hewa ti telanjai nya tadi. Nya genselan ti terubah nyadi ba Taman Eden. Lalu nya bedar kitai ba Pemungkal tiga ayat 21. Tuhan Allah Taala lalu ngaga gari ari kulit jelu ke Adam enggau bini iya lalu ngerasukka gari nya ba seduai. Nya reti iya mega menyadi perambu Allah Taala deka nyelamatka mensia ari tanchang dosa, lalu udah dipadahka ngena jaku benabi ba dalam Penyanggup Lama, lalu dikamatka ba dalam Penyanggup Baru. Iya enda ngelakka kitai mensia pia aja, iya mera jalai. Laban nama kebuah nya? Laban iya lelengau ka ngembuan kaul enggau kitai mensia. Lalu kitai meda ba John tiga ayat 16, Laban Allah Taala bala rinduka dunya. Nya alai iya meri Anak Tunggal iya ngambika genap iku orang ke arapka iya enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan belama iya. Nya perambu Allah Taala ngagai kitai. Lalu baka ni Allah Taala ngamatka nya menyadi? Nengah Anak Tunggal iya, Jesus Kristus. Pengadai Jesus bisi dipadahka dalam Penyanggup Lama lalu bisi dikamatka dalam Penyanggup Baru. Ni kitai meda ba Isaiah tujuh ayat 14. Diatu Tuhan empu deka meri kita siti tanda. Siku indu dara deka ngandung lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka meri anak mit nya nama Imanuel. Lalu utai nya digenapka dalam Penyanggup Baru. Ba Matthew satu ayat 22 sampai 23. Semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruanka siku nabi. Siku dara bungas deka betubuh bisi, lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Imanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Lalu reti nama Jesus mega mai reti ti besai ngagai pengidup kitai. Neh. Ba Matthew satu ayat 21, iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Lalu reti nama reti nama Jesus? Laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Nah, lalu utai nya dikamatka dengan nama menyadi pengadai Jesus. Pemati Jesus ba kayu regang, pemerinsa iya, nyadika jematan kitai datai ngagai Allah Taala baru. Neh, lalu nya bisi dipadahka dalam Penyanggup Lama, bisi dipadah kitai dalam Isaiah 53, lalu mega dikamatka kitai dalam Penyanggup Baru, kelebih agi ba dalam empat iti Injil. Lalu, darah Jesus nyadika genselan kena muai dosa kitai, Berom tiga ayat 25. Allah Taala nyerahka iya nyadika genselan kena muai dosa ulih darah iya ti diterima ngena pengasih, ngena pengarap. Allah Taala ngereja nya kena iya mandangka pengelurus iya laban ulih pengeliat ati iya, iya enda ngukum dosa ti udah dikereja dulu ari nya. Lalu Jesus mega nyadika pengantara kitai ngagai ngagai Apai neh. Ba John 14 ayat 6. Jesus selalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar, enggau pengidup. Nadai orang orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Lalu pengelepas nya ditemu kitai semina temu kitai ba nama Jesus siku aja. Besurat pasal Kereja Rasul empat ayat 12. Pengelepas semina ditemu dalam orang siku aja laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai. Neh. Lalu mega menyadi lebuh Jesus pulai ke serega iya enda ninggalka kitai kediri. Kitai bisi penyaup, iya nya Roh Kudus. Lalu kitai meda penatai Roh Kudus ti keterubah iya nya ba surat pasal Kereja Rasul dua ayat satu sampai 13. Lalu ba John 14 ayat 26 mega bisi madahka kitai, tang penyaup iya nya Roh Kudus ka dikirum ke Apai dalam nama aku deka ngajar semua utai lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut aku ngagai kita. Neh. Nya penguntung ti keterubah. Kitai ngelala sapa kitai, kitai mensia ti bedosa lalu kitai begunaka penyelamat mai ngambika kaul kitai enggau Allah Taala nyadi manah pulai baru. Lalu kitai nemu penyelamat nya semina datai nengah siku orang aja iya nya nengah Jesus Kristus. Allah Taala ti nyadi mensia 100% Tuhan 100% Allah Taala datai ke dunya nebus dosa kitai mensia nyadi genselan dosa nuan enggau aku. Nya lalu penguntung ti kedua, iya nya diambi aku ngari dua Timoti tiga ayat 16 sampai 17. Tu deka dipechahka aku ngagai berapa iti poin eh. Sebedau nya aku macha kita dulu. Semua Bup Kudus tang bepun ari Talah magang, lalu beguna kena ngajar, kena ngelara, kena ngadu ke utai ti salah enggau kena matih ke orang diau lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti badas. Lalu poin aku ti kedua diau ditu diambi aku ngari dua Timoti enti iya nya kena ngajar pengidup kitai. Lebuh kitai belajarka Bup Kudus, Bup Kudus ulih ngajar pengidup tiap iku kitai. Neh. Laban nama kebuah? Laban Bup Kudus tu ngajar pengidup kitai ngelala pemendar. Ari belajarka Bup Kudus kitai nemu sapa Tuhan ti patut dititih kitai. Pemendar ti udah ngelepaska kitai. Nya alai menyadi lebuh kitai udah nemu pemendar nya, anang ngelakka diri ka dikungkung nyadi ulun dosa baru. Ba John lapan ayat 31 sampai 32 bisi madah, Jesus lalu madah ngagai orang Judah ke udah arapka iya, Enti kita bepegai ba jaku aku, Enti kita bepegai ba jaku aku, kita amat murid aku. Lalu kita deka nemu pemendar, lalu pemendar deka ngelepaska kita. Enti kitai enda belajar mengenyadi ke pemendar nya dalam Bup Kudus, pengarap kitai deka mudah beginsit, neh, ngelengka ke Allah Taala ti bendar lalu nyembah petara-petara bukai. Laban kitai enda nemu pemendar dalam Bup Kudus, neh. Lalu diatu, kitai meda, ukai mimit-mimit orang ti madahka diri megai pengarap Kristian. Tang mih, ukai mimit-mimit mega ti enda ngelala sapa Tuhan ti bendar ti disembah sida. Laban nama kebuah ke nya laban nadai ngembuan kaul secara peribadi enggau Tuhan, enda ngelala sapa Tuhan ti disembah. Nya kebuah mayuh sida ti nguing lalu ngalih ngagai pengarap bukai. Nya kebuah lebuh kitai meda diatu mayuh bala ti ngalih siti aja alasan sida iya. Kedalih sida siti aja. Aku udah nemu pemendar dalam pengarap bukai. Nama kebuah sida ngarap ke nya menyadi? Laban sida enda ngelala sapa Tuhan ti disembah sida. Kada ke maya sida iya agi migai pengarap Kristian? Kada ke sida iya kala besembiang deh? Kala ke sida sekala besampi deh? Kala ke sida kala macha Bup Kudus deh? Kala ke sida nemu nama sapa Tuhan ti bendar nya deh? Nya kebuah lebuh sida ngalih pengarap sida ke bukai, alasan kedalih sida siti aja. Laban sida iya udah nemu pemendar dalam pengarap ti dalam pengarap ti dipegai sida iya baru. Nya alai menyadi aku sehari tu aku meransang kitai. Anang enggai belajar ke Bup Kudus laban pemendar bisi dalam Bup Kudus. Neh, anang enggai belajar ke Bup Kudus. Iya nadai mai kitai rugi. Nya kebuah menyadi lebuh tua belajar ke Bup Kudus, tua mega udah dilalau baka ni ajar ti bendar enggau ajar ti ti palsu. Enti sema aku ngambi chuntuh neh, enti sema orang ngumbai Jesus nya semina nabi aja. Tang ukai Tuhan. Kati patut kena nuan arapka jaku orang ti baka nya? Enti nuan nadai macha Bup Kudus, nadai belajarka Bup Kudus, pechaya nuan menyadi laban sida iya pandai pandai ngelugai nuan, pandai ngelukan nuan, pandai ngelumai nuan enggau jaku ti ti bula. Neh. Lalu bisi mega utai ti selalu nyadi isu nama kebuah orang ngalih pengarap. Laban sida iya enda pechaya ke Jesus mati ba kayu regang ketegal dosa kitai mensia. Nya kebuah orang mayuh ngalih menyadi. Enti nuan enda macha Bup Kudus, keni nuan ka nemu pemendar nya? Neh, nya kebuah lebuh kitai udah nemu udah nemu pemendar dalam Bup Kudus. Anang sekali-kali kitai ngelakka diri ditipu pemula nya agi. Pigai tegut kaul nuan enggau Allah Taala. Aku enda ngumbai nya pengarap menyadi. Aku enggai enggai sehari tu aku enggai nyebut pigai tegut pengarap nuan ba Kristian. Enda. Aku enda nyebut nya sehari tu. Tang aku ka meransang kitai, pegai tegut kaul nuan enggau Allah Taala. Laban reti jaku Kristian tu iya nya ngembuan kaul ti peribadi enggau Tuhan, ukai semina pengarap aja. Semina iya disebut kitai nama pengarap lebuh kitai di di nama kitai tauka direjista kitai ngagai Opis Pengereja Bansa Bansa, JPN. Laban iya enggai enda beguna pengarap ba nembiak. Tang enti kitai betul bereti ke nya betul-betul menyadi. Jaku Kristian tu ukai semina pengarap ba orang ti arap. Tang mih iya nya kaul peribadi nuan enggau Tuhan. Nya kebuah menyadi aku ka mai kitai sehari tu belajar jaku Bup Kudus. Belajar laban pemendar nya bisi deh dia. Ngambika pengarap kitai tegut, bepigai tegut ba Tuhan. Neh. Lalu ba ba Matthew litujuh ayat 15 bisi mengelalau kitai bejaga ari nabi ti pelesu ke datai ngagai kita baka bedus tang iya ti bendar sida nya ukui kampung. Nya kebuah kitai Paul beramat amat ngelalau Timoti enggau kitai dalam 2 Timoti 3 14 sampai 15, Tang nuan enda tau enda majak bepegai ba utai ti udah dipelajar sereta dikarapka nuan, laban nuan nemu sapa orang ke udah ngajar nuan utai nya, lalu kenyau ari mit endang udah nemu Bup Kudus ulih ngajar nuan ngulihka pengelepas ulih pengarap ba Jesus Kristus. Pengelepas semina bisi ba Jesus Kristus aja. Neh, enti tua udah nemu pemendar tu menyadi munyi kepada aku tadi, anang ngelakka diri sekali-kali ka ditipu baru ulih pemula. Ti tau ngujungka pengidup tua bulih pemati ti meruan belama lama iya. Ingat dunya pemati tadi nadai nyamai neh. Lalu ketiga, ngelara lalu ngaduka utai ti salah. Ari belajar ke Bup Kudus, tua nemu nama utai ti patut dikereja enggau nama utai ti enda patut dikereja, ulah ti patut diseliah enggau ulah ti patut dikemeranka tua. Neh. Kitai mega dilalau ngambika idup nitihka iring Roh Kudus lalu ukai idup nitihka pengingin mensia. Pengingin dua iti petu pengidup dua iti tu endang bela bemunsuh ngelaban pangan diri ba pengidup tiap iku kitai nyengkaum aku. Neh, pengingin pengidup mensia ti bedosa enggau. Pengingin idup nitih ke iring kuasa Roh Kudus. Lalu chunto pengingin kitai mensia iya nya dipeda kitai ba Galatia 5, 19 sampai 21. Utai ti dikereja mensia endang nyata. Bambai, runding ti kamah, kereja ti kamah, besembahka engkeramba, bemanang, bemunsuh, charut enggau pangan diri, kepapas, belaya, bepechah belah, beripih, ngining orang, pemabuk, berami enda biga-iga enggau utai ti baka nya. Aku meri kita jaku tanggan baka ti udah dikereja aku suba. Ingat jaku tangkan Paul tu menyadi. Orang ke ngereja utai nya enda ulih bempu Perintah Allah Taala. Nah. Ingat tu bala menyadi. Aku ngelalau kita ngelalau pengidup aku empu. Neh, ngambika kitai nadai asa ati bejalai nitihka Tuhan. Laban kita menyadi udah dikangauka ngagai pengelepas. Tang anang ngereja pengelepas nya nyadika peluang kena kita nurutka pengingin tubuh, tang kena nulung pangan diri ulih pengerindu. Ba Galatia lima ayat 13. Tuhan nemu pengelemi enggau pengurang kitai bala menyadi. Nama kebuah ke nya laban kitai bela apin sempurna idup bediau ba dunya tu. Neh. Nya kebuah iya meri penyauk ngagai kitai. Kitai patut besedia nyerahka pengidup kitai secara total ngagai Tuhan. Anang setengah-setengah, anang setengah tuan lada. Laka pengidup kitai bechara serahka sepenuh iya ngagai Tuhan. Lalu maka bisi dipadah ba Galatia 5, 22 sampai 26, Tang buah Roh Kudus nya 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 tulih nyadi pengering kitai, pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, penelap, ulih nagang tubuh diri. Nadai adat ngelaban utai nya, lalu orang ke enggi Jesus Kristus udah ngeregang tubuh sama enggau penenguk enggau pengingin iya. Enti kitai idup nitihka Roh Allah Taala, awakka Roh nya mih ngiring kitai. Anang sumbung, anang nyemekih pangan diri, anang ngining pangan diri, laban nya tau ngelabuh kitai tau nyadi batu sandungan ngagai pengarap orang bukai. Neh. Lalu siti agi ka dilalau aku sehari tu ngagai pengidup kita enggau aku, anak enggai dilara sereta ngemetulka utai ti salah dalam pengidup kitai. Kadang-kadang Tuhan tu bejaku nengah Bup Kudus ti dibacha kitai ngelarah pengidup kitai. Lalu bisi mega kadang-kadang Tuhan tu bekereja dalam pengidup kitai ngena jaku kunsi ti kenataika bala ketua ketuai kitai neh. Nya alai menyadi lebuh kitai ngasai jaku nya negu pengidup kitai anang ringat anang ngeransi nya reti iya nuan agi idup nya reti iya nuan Tuhan bekereja dalam pengidup nuan neh. Lalu anang majak kih lebuh kitai nerima jaku larang ari Tuhan laban nya nadai pulai ke penguntung nadai pulai ke pemanah ngagai pengidup tiap iku kitai. Neh, laban ba Galatia enam ayat tujuh sampai lapan, anang nejuka diri ditipu. Allah Taala enda ulih dikeleseka. Laban kita deka ngetau utai ti ditanam kita empu. Enti kita nanam nitihka pengingin tubuh, kita deka ngetau pemati. Tang enti kita nanam nitihka iring Roh Kudus, kita deka ngetau ngari Roh Kudus pengidup ti meruan belama iya. Lalu poin ti penudi, penguntung ti belajarka Bup Kudus iya nya kena matihka orang diau lurus. Neh. Bup Kudus tu meh siti bup ti lengkap. Nama kebuah iya lengkap menyadi? Laban iya udah ngajar sereta matih kitai idup lurus enggau mangku tanggungjawap ba penuduk kitai siku-siku lebuh kitai idup ba dunya tu. Mayuh jaku lalau Bup Kudus. Ari kaul kitai ti nyadi rayat ngagai pemesai, ari kaul bini ngagai laki, ari kaul anak ngagai apai indai, enggau ari kaul diri sama diri. Ari kaul kitai ngagai orang ti ngemediska ati kitai ti dikumbai munsuh kitai. Lengkap. Bup Kudus tu lengkap. Neh. Taja pia, aku deka uhh nyimpulka uhh ba poin nombor empat tu enggau macha ngari Titus dua ayat satu sampai 15. Engka iya panjai mimit neh. Tapi aku enda nerang ke reti tu lagi laban jaku tu nyemetak da dinga kitai. Tang nuan empu enda tau enda meri ajar ti bendar. Asuh sida ke lelaki ke tuai agi umur nagang diri enda empelita diau bejimat berunding, tegap dalam pengarap, dalam pengerindu sereta ngembuan ati ti tan. Baka nya mega, asuh sida indu ke tuai agi umur diau tuchi enda bejaku ke orang, enda pengirup. Asuh sida ngajar utai ti badas, ngambika sida ulih matihka indu ke agi biak, rinduka laki enggau anak sida, nagang diri diau tuchi, ngintu ruang bilik sida enggau menyana nelap, sereta nunduk ngagai laki sida, ngambika jaku Allah Taala nadai jalai mantah. Baka nya mega. Peransang lelaki ke agi biak belajar nagang diri. Ayanka diri empu nyadika teladan ti badas dalam semua utai ti dikereja nuan. Lalu diau dalam semua ajar nuan. Ayanka diri amat lurus ati, enda empelita ulah, bejaku menyana, lalu nadai jalai mantah. Ngambika orang ke ngelaban nuan nemu malu, laban sida nadai jalai bejaika nuan. Asuh ulun nunduk ngagai tuan sida lalu ngemuaska ati tuan sida dalam semua utai. Sida enda tau besaut enggau tuan sida tauka enchuri utai ari sida, tang ngayanka diri endang seluran manah sereta tetap ati, ngambika dalam semua utai sida meri puji ngagai ajar ti diberi Allah Taala ti Juruselamat kitai. Laban pengasih Allah Taala udah pegari mai pengelepas ngagai mensia, ngajar kitai muai semua ulah ti jai enggau semua pengingin dunya, lalu nemu nagang diri diau lurus sereta nangika Allah Taala dalam dunya tu, sekumbang kitai ke nganti pengadang ti beberekat enggau mulia Allah Taala. Enggau Jesus Kristus ti Juruselamat kitai. Pegari ke udah ngaya nyerahka diri ketegal kitai, ngambika ulih nebus kitai ari semua penyai, lalu nuchi kitai ngambika kitai diempu Iya siku lalu gagit ati ngereja pengawa ti badas. Padah ke tu ngagai orang, peransang lalu lara orang ngena semua kuasa. Anang nejuk ke orang ngemaruhka nuan. Neh, Bup Kudus tu munyi ke aku tadah madah tadi. Iya siti bup ti uhh lengkap. Nadai jalai enggau mantah. Neh, semina diatu kitai nuan enggau aku mesti belajar matih diri diau lurus ba mua Allah Taala sampai ke Allah Taala datai kedua kali. Dikena aku ngujungka jaku kunsi aku pagi tu bala menyadi aku ke nandu baru sekeda ari penguntung kitai belajar ke Bup Kudus. Mayuh sebenar iya tapi ku ngambi empat iti nya aja neh. Keterubah, kitai ari Bup Kudus kitai ngelala sapa kitai enggau sapa Tuhan ti disembah kitai. Kedua, mari kitai belajar Bup Kudus. Iya ulih ngajar pengidup kitai pulai baru. Ketiga, ngelara ngadu ke utai ti salah. Keempat, kena matih ke orang diau lurus. Nya alai bala menyadi munyi padah aku ari pun tadi, anang enggai kitai belajar ke Bup Kudus. Nama kebuah kiya? Laban jaku Tuhan idup sereta bekuasa. Munyi ti dipadah ke ba Hebrew empat ayat 12. Laban jaku Allah Taala idup sereta bekuasa tejam agi ari pedang ti mata dua, ti ngerejang datai ke iya nyelaraka semengat ari roh, nyelaraka buku tulang ari untak tulang. Iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Nadai bisi utai ti ulih selalai kitai ari ari jaku Allah Taala. Neh. Iya ulih ngakim runding. Taja tuai ulih belalaika pengawa tua ba mata mensia, tang Tuhan ulih ngelalaika pengawa ti kereja tua ba mata Tuhan. Ba mua Tuhan telanjai magang menyadi. Nadai bisi utai ti ulih selalai ke tua. Nya kebuah tua mesti belajarka jaku Bup Kudus, ngambika iya ulih nyikap pengidup tua sekumbang tua ti nganti Jesus datai kedua kali iya. Neh. Lalu ba Isaiah 55 ayat 11 mega madah, Baka nya meh bejaku ti pansut ari mulut aku. Iya tetap mujur ngereja utai ti udah diperambu aku ke iya. Iya deka ngereja utai ti diasuh aku kereja iya. Amat. Utai nya endang nyadi. Jaku Tuhan nadai kala puntan. Ba penyanggup lama, iya besemaya, lebuh kitai udah putus kaul enggau Allah Taala ketegal dosa, Iya deka mai kitai bebaik baru pulai enggau Iya. Iya ngereja nya ba ba penyanggup baru. Pemati Jesus ba kayu salib mai kitai ngembuan kaul ti baru pulai baru ngagai Allah Taala. Nya kebuah nuan enggau aku sehari tu datai diau ditu. Neh. Laban kitai bisi ngembuan siti pengarap, bisi pengadang dalam Tuhan. Laban kitai pechaya, semina dalam Tuhan aja kitai bulih pengidup ti meruan. Ari ni kitai nemu nya? Ari jaku ti bisi ditulis dalam Bup Kudus. Besampi kitai. Haleluya. Allah Taala Apai kami serega Tuhan. Kami beterima kasih laban Nuan udah ngelalau kami baru ngambika kami Tuhan ransing ati gagit ati belajarka jaku Nuan. Laban semua resia Nuan, saksi Nuan pasal Kristus bisi ditulis Nuan dia magang Tuhan. Nyengkaum pengidup kami mega Apai. Ngari Bup Kudus kami ngelala sapa kami. Nya alai Tuhan kami besampi pagi tu. Ti sema kami ngembuan pengelembau. Kami ngembuan ati ti enda ransing, malas ka maja jaku Nuan Tuhan. Ampun ke penyalah kami sehari tu Tuhan. Tang awakka sehari tu Nuan nepu ka kami Tuhan ati ti baru. Ngambika kami Tuhan ransing agi ngiga Nuan, gagit agi ka bejaku enggau Nuan. Laban jaku Nuan Tuhan nya meh seput pengidup kami ti arapka Nuan Tuhan. Nya alai Apai kami beterima kasih ka penatai Nuan ti udah nyadi genselan dalam pengidup kami. Semua puji basa mulia semina meri kami ngenua siku aja. Di dalam Jesus Tuhan enggau pelepas kami, kami udah besampi. Amen. Kitai meri terima kasih enggau puji Tuhan ngagai Larida Siti tu udah mai jaku ajar pagi tu. Ku mai kitai bediri, kitai sama macha batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, ulih iya semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria, Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Okay, duduk. Jadi sebedau kitai ngagai sampai pinta bisi siti dua jaku padah. Jadi kitai meri Puji basa ngagai Tuhan mega lalu terima kasih ngagai perintah enggau diocese tauka gerija ti udah ngemendarka kitai ulih sembiang batang tubuh datai ngagai gerija tang naka seratus iku aja. Okey jadi enti kitai deka enggau sembiang kitai mesti ngeregister nama diri empu ngena nama nya utai ke bisi udah di Sadungka nengah WhatsApp group. Ok. Jadi kitai meri nama enggau nama semua particulars kitai dia ngambika nama kitai nya di ditulis tauka di tepuka dalam list orang ti enggau sembiang. Enti kitai enda nemu baka ni chara ngisi nama kitai tau betanya enggau bala kaban, bala pangan, bala ruang bilik kitai tauka betanya enggau Larryda Robert enggau Larryda Edwin tauka ngagai Subdeacon Gilbert. Nyadi kena ke 28 Ogos hari empat minggu baru PCC bisi baum ba Conference Room Parish Centre. Bala kitai ti deka meri bungai tau mega madah ngagai gerija laban bungai ke dipeda kitai kena kitai ngiaska gerija minggu tu diberi Subdeacon Neripin Sakoi enggau sida sebilik okay enggau ruang bilik niang Andrew Eng Em Siam okay jadi tu ka kena ngias gerija kitai neh. Kena ke dua hari bulan November, dua hari bulan November, hari dua pukul lapan malam kitai bisi sembiang All Souls Day. Okey. Nyadi servis kitai Iban deka diaduka ba Parish Centre ba tempat tu eh. Okey, nyadi endang enda ingat. Tang kitai mesti mega deka nganjung nama tauka ngerejista nama diri empu enda laun ari 29 bulan sepuluh. Okey, anang laun kitai meri nama ti kitai deka enggau sembiang All Souls Day kena ke dua November 2021. Em nyadi em pemeri mega agi diperansang kitai sama nemu bisi kotak ba depan nya dia tau alai kitai nepu pemeri kitai pia mega kitai Mega diperansang meri, kitai enda sempat mai cash kitai mega tau mayar tauka meri enggau gereja nengah online banking. Nombor akaun bisi disebut ba Pew Bulletin tu neh. Nyadi ditu mega deka ngeingatka bala. Kitai ti dipaduka ngitung duit ninting hari minggu ngintung pemeri. Udah lepas sembiang tu lagi bisi briefing bisi briefing ulih Madam Carol. Okay nyadi bala kitai ti ngitung duit enggau sekeda bala bukai lay readers enggau subdeacon asai aku dep pinta stay back. Okay terima kasih diatu kitai ngangkatka lay reader Robert ngulu kitai dalam sampi pinta. Aram kitai besampi. Kitai sama bela fokus, kitai sama bela nunduk kepala kitai lalu besama sama besampi. Aram kitai besampi, aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Tuhan, kami beterima kasih ke jaku Nuan ti dibai menyadi kami Lerida City pagi tu. Enggau tema iya minggu tu iya nya Penguntung Belajarka Roh Kudus. Kami besampi awakka jaku Nuan ulih nyadi pesan sereta ajar Nuan ngagai kami ngambika kami ti ninga jaku Nuan pagi tu sama bela muka ati sereta belematika jaku Nuan nya ti tau ngasuh ransing rindu ke ajar ngagai kami pagi tu, iya nya penguntung kami macha Bup Kudus. Lalu pia mega awakka jaku nuan idup lalu nyadika peransang deka ninga sereta belajarka jaku nuan ngambika iya ulih idup ngambika kami ulih idup belalauka jaku nuan ti didinga kami nya. Tuhan ulih pengasih nuan. Kering ke Datuk Donald Jude, Bishop kami enggau sapit iya Right Reverend Nelson Ugas, ke eklisia nuan ti betuaika Kristus awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pengerindu lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Kami nyerahka bishop kami ngagai jari nuan ngambika nuan bekereja dalam pengidup seduai iya lalu meri seduai iya penemu ti dalam, penau ti chukup, enggau pengeliat ati ngintu diocese kami awakka bala raban gerija nuan mengkang kering sereta tegap dalam pengarap. Pia mega ngambi kami besampi ngagai ruang bilik seduai iya ngambika nuan Meri ruang bilik seduai penuh enggau berekat ti datai ari perindu, pengerindu enggau pengasih Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Ngagai parish kami Saint Faith, kami nyerah ke Bika Reverend Canon Bradley, Reverend Steven, Reverend Michael Pay, Reverend Ibo, Reverend Sika, Kami besampi ngambika nuan semampai ngintu enggau ngiring sida awakka sida ulih meransang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega nyerahka bala PCC, bala subdeacon, leaders enggau semua ketuai ministri awakka nuan nyaup sereta ngiring sida nulung bejalaika pengawa nuan ba parish kami tu. Berika sida pengeransing ati sereta pengerindu kena sida mela nembiak nuan. Pia mega awakka nuan ninga sereta merekat ke sampi sida semua awakka semua pengawa di parish tu kami parish kami tu mengkang bejalai enggau mujur enda ngira maya tusah tauka maya lantang. Tuhan ulih pengasih nuan ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti bekuasa ti megai perintah ba menua kami Malaysia tu. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Kepala Menteri enggau semua menteri baik nya di perintah besai tauka ba menua Sarawak. Kami besampi ngagai ngagai nuan minta nuan nulung menua kami tu ngambika sida ti bekuasa ulih bejalaika pengawa sida enggau mudah sereta lanchar lalu merintah menua tu enggau ati ti lurus sereta bejalaika tanggungjawap sida ti tau pulai ke penguntung semua enda ngira bansa enggau pengarap. Pia mega awakka sida tu ulih meri ubah ti ulih. mulai ke pemanah ekonomi, perintah ti tegap ngambika empas ari penyakit Covid 19 ulih di pulai ke nyadi manah lalu penusah rayat ulih pulai nyadi manah baka selama. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Tuhan ti pemadu kasih, kami beterima kasih ke pengerindu enggau penyinu nuan ke kami nya alai kami mengkang nyerah ke diri enggau ruang bilik kami ngagai nuan. Pengawa ti dikereja kami pengawa ti dikereja kami nyadi kami besampi minta nuan berekat ke pendiau pengidup kami, pengerai enggau pengelikun lalu meri pemujur dalam semua utai ti dikereja kami. Pia mega, minta Nuan ngiring kami nitihka jalai enggau peneka Nuan. Awakka kami ulih mandangka pemanah enggau pengerindu Nuan ngagai orang bukai, enggau sama diri enggau bala Kristian bukai mega, baka Kristus ti rinduka kami. Diatu, penyakit Kubit 19 agi mengkang berampit ba menua kami tu. Kami beterima kasih ke Nuan Tuhan laban Nuan udah Laban orang ti udah kena rampit penyakit tu bisi kurang. Taja pan diatu kami dalam dalam plan pemulihan fasa ketiga, kami mengkang minta lindung minta serayung nuan awakka kami tulihka pengelikun sereta ulih diseliahka ari rampit penyakit tu. Kami mega besampi ngagai program ti betuchuk ke visin kali ketiga, ketiga ti ti ka dipejalaika tauka tuchuk vaksin ngagai nembiak sekula ti benung dipejalaika awakka pengawa tu terus lanchar sereta ulih mai pengerai ngagai sida ti nerima iya. Tuhan ulih pengasih nuan ke sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kami nyerahka sida ti benung natka penyakit berubat ba sepital ba rumah tauka dini-dini endur sida diau. Kami nyerahka nyadi kitai sama bela ngingatka sida ke sakit nyebut sida dalam nama ba runding kitai. Baka nya mega sida ti kena penyakit covid kami besampi minta nuan ngeraika sida ari penyakit ti medis sereta Meri peransang ti medis sida sereta meri peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus, kitai sama ngingatka sida ti udah mati udah ninggalka kitai. Nitihka semaya Nuan berika kami enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Faith enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami ketegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Arap kitai sama ka sampi ngenang sebedau kitai. Nyambut sakramen ke pagi tu, kita sama sereta nyebut, Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai sama bediri. Menyadi, kitai tu tubuh Kristus oleh Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Nama Kristus, nama Kristus, nama Kristus. Pujika Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan ke bisi roti tu ti deka diinjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Pujika Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka diinjuk ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Kitai ngena sembiang Eukarista ti kedua. Tuhan bisi ditu. Angkat ke ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena endang patut kitai enggau ati ti andal di sebarang maya di sebarang endur. Meri terima kasih enggau puji ke Nuan Apai ti Kudus Raja menua serega Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan enggau Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban Nuan ti pun penampak enggau pengidup, Nuan udah ngaga kami nunda gamal Nuan lalu meri kami pengidup ti baru dalam Iya. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat ke Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai tau dudok. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi roti. Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkok, udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Ngirup tu kita semua laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kita sama sereta nyebut, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan, Apai kami ti di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati, ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai perintah Iya, kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, Beri kami pengasih enggau berekat ari serega, tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadika aba ti idup, awakka pulai kemulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu enggau datai ke belama-lama iya. Laban Penebus kitai, Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya dalam dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kera Nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechah ke roti tu aku bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia beri ke kami selamat Nuan. Menyadi ke dalam Kristus datai kitu ngarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Nyadi diatu ke bala kitai ti enggau kami sembiang nengah live streaming service kitai pagi tu, bala kita ti diau ba rumah. Nyadi aku ka ngulu kita sembiang nitihka sembiang ti udah ditetap di tetap kitai ke pagi tu. Kita tau nitih sembiang ti udah disedia ne. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku, O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku, ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Tubuh merah Kristus ngintu nuan pencenderuan. Tubuh merah Kristus ngintu nuan pencenderuan. Aram kitai sama nyebut sampi kena kitai ngejokka pemeri tu. Enggi nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ke datai ari nuan, kami ngejokka nuan. Amen. Sampi udah nyambut. Tuhan ti pun semua pengasih, Anak nuan Jesus Kristus udah nupi orang ti lapar ngena roti pengidup enggau leka jaku ti datai ari perintah Iya. Kemaruhka nembiak nuan ngena pengasih nuan ti datai ari serega, lalu dalam semua pengelemi kami, saup kami ulih roti pemendar enggau pengidup nuan. Iya ti idup lalu megai perintah diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Sampi puji udah nyambut. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja ke pulai ke puji ngemulia Nuan. Amen. Kristus ti udah nupi kami ngena tubuh Iya empu ti reti pengidup, ngasuh kita nyadi sekunsi dalam puji enggau pengerindu, lalu ngangkatka kita lebuh Hari Kiamat. Lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, Bisi enggau kita, diau enggau kita sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kelam Kristus pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ka Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Sebedau kitai begulai, kitai deka bediri baru. Kitai sama belagu Aku Belagu Nyembah Nuan Tuhan. Aku belagu nyembah Nuan Tuhan Ngangkat jari tanda muji Nuan Sengku diatu Isi ngau nuan Awak diatu aku muji nuan Belagu muji Tuhan Muji Tuhan Nyembah ngau muji nuan Belagu muji Tuhan Muji Tuhan Nyembah ngau muji nuan Muji nyembah ngau muji nuan Terima kasih Tuhan laban udah mai kami kitu sehari tu Tuhan. Terima kasih ke semua jaku ajar ke udah diberi nuan ngagai kami Tuhan. Terima kasih Tuhan laban ke jaku ke datai ari nuan nya Tuhan ulih dikena kami dalam setiap idup kami mega Tuhan. Awakka kami bisi close relationship with you macha jaku nuan setiap hari awakka kami nemu Nuan eh nemu kami empu mega Tuhan ba mata Nuan mega Tuhan. Es kami pulai lagi Tuhan awak ke Nuan ngelindung nguta nyaga kami setiap minggu tu Tuhan. Awak ke semua tai deka diadu kami bejalai dalam lancar dalam nama Nuan mega Tuhan. Ti bisi kami salah ngelaban Nuan enggau diri sama diri awak ke Nuan ampun penyalah kami baka kami udah ngampun orang salah ngaban kami mega Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen.